securely replicated inside the digital world just using this small device that I made around 8 years back in 2000. Because I was interested in integrating these two worlds, I thought of sticky notes. Okay, kita sambung balik ya. Kita 24 participants ya. Pastinya semua sudah ada ya. Okay, kita buat perbincangan. Saya akan habiskan slide ni. Kemudian perbincangan dan lepas tu ada soalan-soalan yang perlu dijawab ya. Jadi itu adalah untuk sesi pembelajaran kita pada petang ini ya. Dan masa kita akan ikut seperti yang telah diberikan, iaitu maksimum 6:30 kita tamat ya. Tempat tak kisah di mana-mana ya, sama ada di dapur, dalam rumah, di Unimas ya, di mana-mana saja boleh asalkan ada sambungan internet ya. Alright, so tadi kita cerita tentang apa? Tentang bagaimana ICT affecting us ya. Okay, so isu yang pertama, baru first yang kita bincang, iaitu kebangkitan golongan pribumi digital yang menyebabkan berlakunya konflik antara generasi disebabkan oleh generasi-generasi muda mempunyai perspektif kecenderungan yang tidak sama dengan generasi-generasi yang sebelumnya. Ya. Jadi kalau generasi saya, apa yang baby boomers cakap? Baby boomers cakap Gen X ni malas. Ya. Kami yang bekerja keras ya, dan nampak anak-anak sekarang agak malas ya. Kemudian bila saya pula jadi dewasa, apa komen saya pada generasi-generasi muda, anak-anak saya? Diorang ni attention itulah tak berapa, sekejap saja berikan perhatian ya. Dan mereka tidak begitu rajin. Okey, mereka tidak begitu rajin. Okey, dan nanti Gen Y ni pula bila mereka dewasa perkara yang sama akan berlaku kan. So kita nampak ada perubahan. So generasi Alpha Kid yang sekarang ini dikatakan mempunyai attention span yang sangat singkat ya. Attention span untuk apa? Goldfish lebih, ikan emas lebih panjang daripada mereka. Jadi kalau kita nak buat video untuk tarik perhatian ya, jangan buat sesuatu yang panjang sangat. Sebab apa? Generasi baru tidak akan memberikan perhatian. Sebaliknya kita buat yang pendek-pendek tapi banyak. Jadi itu lebih baik. Itu implikasi kita lah sebagai educators ya. Okey. Kemudian untuk generasi muda pula, kita kena ajar bagaimana nak socialize. Sebab mereka tidak pandai socialize ya. Parent zaman sekarang terpaksa parents sekarang terpaksa suruh anak-anak keluar. Sebab apa? Mereka tidak bersukan. Indoor tak suka sangat. Even sukan pun dalam rumah. Mereka buat apa? E-sport. Ya. So main badminton ada dia punya apa ni? Secara virtual, semua benda kan. Tambah lagi dengan apa tu? PUBG dan sebagainya ya. Benda-benda tu semua ya. Jadi semua boleh dimainkan ni dalam rumah kan. So intergenerational conflict, lepas tu berlakunya death of conversation. Alright. So di sekolah-sekolah isu-isu yang kita berdepan ialah oleh sebab terlalu the ubiquity of the social media. Ya. Jadi budak kanak-kanak ni dia minta supaya dapat digunakan mobile phone, telefon bimbit ya di sekolah ya. Masa anak saya sekolah itu isu yang dihadapi ya.
Sebab apa? Sebab guru tak nak disalahgunakan. Tapi ada setengah kanak-kanak, dia nak tanya soalan, kalau teks saja susah. Dia kena hantar gambar dan sebagainya. Nak hantar gambar tu macam mana? Guna mobile phone. Ya, kalau main telefon saja susah nak gambarkan mathematical equations dan sebagainya. Ya, so ini antara itulah perkara-perkara atau isu-isu yang kita terpaksa menghadapinya. Ya, okey. Jadi sekarang ni, yang ni pun kita dah sentuh tadi, the advance of social media. Maksudnya semakin berleluasanya medsos, media sosial, ya. Okey, kalau dulu telefon bimbit pun susah, ya. Kalau ada dulu dia besar sangat, ya. Saya nak bawa pun rasa tak larat sebab agak besar. Okey, tapi sekarang ni itu sudah menjadi perkara biasa, ya. Dan setiap orang jadi seolah-olah ada proksi masing-masing, ya. Just imagine, ya. Ini saya secara fizikalnya. Tapi saya juga berada di alam maya, ya. Saya ada di Facebook. Orang tahu ke mana saya pergi sebab apa? Sebab Facebook menunjukkan saya berada di Sarawak. Dan bila sampai di airport, ada banyak tawaran-tawaran yang menarik. Ya. Kalau Sarawak ada ni tempat attractions dan macam-macam kan. Jadi seolah-olah Facebook tu tahu ke mana saya pergi. Ya. Okey, jadi social media ni kan nama dia social media untuk bersosial. Jadi saya rasa kita perlu orientasikan supaya kita meriahkan dunia pendidikan. Ya, kita banyakkan message-message yang berunsur educational. Ya, walaupun message itu simple saja, tapi ini adalah learning. So we have to try everything. We have to occupy every space of the social media. Yeah, so that's why we say with the advance of social media, we utilize it for education. We realign social media. Asalnya untuk kita sosialisasi, jadi sekarang ni kita orientasikan untuk pendidikan juga. Ya, okey, selalunya kita akan hantar dalam WhatsApp misalnya gambar TI saja, ya kan, ataupun dalam Instagram dan sebagainya, dan mungkin boleh dapat 1000 like. Ya. Jadi sekarang ni kita meriahkan dunia pendidikan, so ada perkara-perkara yang bermanfaat. Ya. Jadi kita boleh itulah share supaya sama-sama mendapat maklumat. Ya. So ini poin saya tentang the advance of social media. We realign social media for education. Yeah. Dan satu lagi ialah bila kita menggunakan social media, satu lagi, ya. Saya dapati ni perkara ni dah lama berlaku, iaitu kalau macam di Selangor ni, di setiap sekolah, di setiap kelas akan ada WhatsApp group. Ya. Mungkin perkara yang sama berlaku di Sarawak, ya. Jadi setiap kelas akan ada WhatsApp group. WhatsApp group antara murid dengan guru, dan ada juga antara guru dengan parents. Itu semua kan. Okey, so dia ada pro and cons-nya, ya. Sebab social media menyebabkan kita terpaksa melayan walaupun pukul 12 dia tidak ada office hours. Orang tanya soalan dan kita available, kita boleh jawab soalan itu. Ya, dia bukan macam itulah yang biasa. Ya, okey. So ethics-nya kita kena pelajari supaya kita tahu literate dari segi information. Ya, so ada banyak perkara lah kita tak nak sentuh sebab apa? Sebab tidak menjurus pada education. So nanti kita akan bincang juga kalau ada masa. Kalau tak ada masa, kita jumpa pada hari apa ya? Hari Rabu rasanya. Lagi sekali hari Rabu. Ya. Sebab apa? Sebab kita akan bersama-sama dan saya memegang set hassle. Ya. Jadi semua assignment
markah-markah pembentangan akan dibincangkan ya pada hari itu ya, dan juga itulah the group ya, formation of groups. Okey ya. Kemudian mobile learning. Okey, bila sebut e-learning ada orang kata so yang akan datang ni lebih kepada mobile. Kalau e-learning ni mungkin termasuk komputer sekali kan. Ya. Okey, so memang betul ICT e-learning menguasai kita ya. Dan berlaku perubahan-perubahan penting kan. Kalau dari segi apa ni? Revolusi ya. Dulu kita berdepan dengan revolusi industri. Apa yang berlaku dalam revolusi industri? Penciptaan mesin. Apa pentingnya penciptaan mesin? Dia menyebabkan kita boleh multiply our productivity. Dulu buat sikit saja, ada mesin, sebab mesin ni dia tidak ada emosi. Bagi kerja banyak dia buat. Kalau orang ada emosi kan, bagi banyak sikit kerja, mereka komplain, merajuk dan sebagainya. Mesin tak merajuk, so dia akan buat. Ya. So banyak yang kita boleh dapat productivity tinggi dan sebagainya. Okay, so itu memberikan satu landmark yang penting dalam kehidupan manusia. Okay, lepas tu timbul era baru lagi, iaitu era komputer. Ya, so dengan adanya komputer banyak kerja yang kita dapat save. Ya, dari segi calculation kita tak perlu lagi berfikir sebab apa? Komputer telah diprogramkan untuk melakukan pengiraan-pengiraan yang kompleks. So banyak dapat membantu kita. Era seterusnya, benda lain pula yang datang. Benda apa? Internet. Jadi komputer tu dia localized. Ya, kita tak boleh nak communicate dengan orang lain. Lepas tu bila ada internet, dunia ini mula menjadi desa sejagat. Ya, desa sejagat. Jadi itulah kalau kita nak cakap dengan orang senang je kan. Anak saya dulu dia minat bola, lepas tu bercakap dengan orang Sepanyol. So macam mana dia cakap dengan orang Sepanyol? Tanya dia, dia kata senang saja. Guna Google Translate. Ya. Okey, so dia jawab dalam bahasa Spanish, kita cari apa maksud dia dan sebagainya. Okey. Jadi begitu mudah sekali ya. Jadi sekarang ni kalau anda menggunakan katakan Google Doc, dengan mudahnya anda boleh translate ya. Anda tulis dalam bahasa Melayu, lepas tu nak tulis, nak hantar pada orang Jepun. So dengan mudahnya anda boleh translate into Japanese ya. Okay, so itu advance of social media, kita utilize it. Dan mobile learning is the way towards the future. Ya, sebab masing-masing memegang telefon bimbit, dan telefon bimbit yang kita ada ni sebenarnya kalau equivalent to mungkin 40-50 buah komputer, dan setiap satu komputer besarnya sebesar bilik ya. Jadi sekarang ni sudah diringkaskan, so jadi macam ni saja, sebanyak kerja kan. Orientasi juga berubah ya. Telefon bimbit, telefon dulu untuk komunikasi, tapi sekarang ni sudah diintegrasikan. So ada macam-macam dalam ni ya. Jadi of course kita boleh telefon, kita boleh berhubung alat komunikasi, ada Google Calendar dekat dalam dia, boleh buat catatan, apa lagi ya. Dan boleh jadi ni, misalnya orang perempuan dia boleh tu make up dan tak risau gincu dia terlebih terkurang sebab apa? Sebab dia boleh tengok melalui ini ya. Dan macam-macam benda yang kita boleh lakukan dengan telefon bimbit ya. Okey. Jadi mobile learning ya. Jadi saya tulis itu grabbing the opportunity. Jadi maksudnya kita cuba merebut peluang ini. Kita tak boleh tolak teknologi. Ya, kalau kita tolak pun dia akan datang juga. Ya. Jadi if you can beat them, join them. Ya, jadi sebab itulah saya terjebak dalam social media. Sebab apa? Sebab saya nak memantau anak-anak dan kita terpaksa ada akaun juga. Ya, dan bila dah memantau terjebak. Sebab itulah ada
IG, ada Facebook, ya, ada Twitter dan sebagainya. Ya. Dan bila buat tu kata kita nak buat yang cantik, ya, yang bagus, ya. Dan ada beberapa saya menggunakan social media tu cuba apply dalam pertandingan dan setengah tu saya boleh menang kan untuk UKM lah, ya. Okey. Dan lepas tu dari segi mobile learning ni pula kan, bila adanya teknologi, so kita mula mempunyai kaedah-kaedah baru dalam pengajaran, dalam pembelajaran, ya. So ni biasa dengar perkataan ni. Yang pertama, heutagogy, cybergogy, mobigogy. Ini adalah istilah-istilah baru yang dicipta oleh para sarjana dan tujuannya dan fokusnya adalah IT berdasarkan kepada information technology, ya. Dan ada juga teori baru kalau kita belajar apa, behaviorism. Okey, so itu ada amaran 10 minit, dalam 10 minit lagi kita kena berhenti. Saya ingat lepas tu kita akan buat ni lah perbincangan. Saya akan hantar Google Form dan anda akan tuliskan jawapan je, refleksi, ya. Okay, jadi grabbing the opportunity, heutagogy, cybergogy dan juga mobigogy. Heuta ni adalah untuk self-directed learning, ya, tapi lebih kepada IT. Jadi cyber pun kita tengok kan, nama cyber tu sendiri, pengetahuan yang berkaitan dengan apa cyber, ya. Okay, so ni adalah slide saya tentang apa ni, mobile revolution, yeah. Okay, the future of education today. So we have social media, we have e-learning, mobile technology, we have e-publishing. Kita nak keluar buku mudah saja. Siapa-siapa yang minat menulis, ya. Kalau dulu itulah kita itu terlalu apa, red tape terlalu banyak, tapi sekarang ni dengan mudah saja kita boleh publish, ya. Jadi kena tahu publisher yang tu yang mudah untuk kita lakukan publication. Lepas tu ada MOOC, saya pun terlibat dengan MOOC ni, ya, Open Learning. Ini adalah inisiatif kementerian. Kita ada ni cloud computing, ya. Saya pun dah berapa lama tidak pegang thumb drive. Saya ingat 2-3 tahun dah. Sebab apa? Sebab saya menggunakan cloud computing, ya. Macam apa, Google Drive, OneDrive, itu sebab kita ada tu di mana-mana saja, kita tidak perlu risau, buka saja dan kita boleh akses maklumat kita, ya. Jadi kata orang, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana maklumat dijejak, komputer jangan diusung. Sebab cloud computing, maklumat ada di mana-mana. So ini mewakili trend-trend dalam ni lah, the future of education, ya. Okay, jadi mobile social learning jadi opportunity untuk guru-guru menggunakan social learning. Alright, jadi sekarang ni ada apa, Google Training, ya, dan saya juga join dalam dia, tapi sebagai passive learner. So kalau anda berminat boleh juga join. Yang ni saya tunjuk, ya. Okay, so ini adalah Instagram saya dan ada satu ni Google Classroom, ya, Google Classroom. Ini Google Classroom, ya. Google Classroom ni saya ingat 40,000 members, ya. Yang selalu dapat maklumat, kadang-kadang ada tips macam mana melakukan Google Classroom, menggunakan Google Classroom, ya. Sebab sebelum ni inisiatif daripada ni Kementerian Pendidikan, kita nak gantikan kita punya apa, LMS, so kita gunakan yang free. So yang free-nya adalah Google, Google Classroom. Saya pun banyak guna Google Classroom, dan untuk kita pun saya guna Google Classroom sebenarnya. So itu sebenarnya adalah opportunity untuk kita memperbaiki dan juga meningkatkan kemahiran ICT kita. Okay, so ada masalah connection sikit. So itulah, kalau siapa yang berminat saya boleh add dalam ni. Ataupun mungkin saya ingat
di kalangan apa ni 24 25 orang tu mesti ada yang tu kan jadi member ya. Okey, message dia mungkin agak banyak sikit tapi tak apa, boleh mute so dia tidak mengganggu sangatlah ya. Okey, mobile technology mana tadi? Okey, mobile revolution ya. Okey, tunggu sekejap dia load. Okey ya. So ini reminder, jika sekiranya kita gunakan teknologi, kita ingat kita orang education. Walaupun teknologi itu menarik, kita jangan mudah terpesona dengan teknologi. Kita kena angkat pedagogi itu sebagai satu perkara penting. Teknologi hanyalah tools, ya. Hanyalah tools. Apa yang penting ialah apa kaedah yang baik, ya. Jadi kita gunakan teknologi untuk itu. Bukannya kita gunakan teknologi sebab untuk impress murid-murid dan sebagainya. So what do you want kids to do with technology? Okay, so I want them to be able to make Prezi. Okay, Prezi ni untuk ganti PowerPoint. Dia lebih menarik ya. Blogs. Okay, ni apa? Okay, words. Ya. Yeah. Dan macam-macam perkara lah. Flipchart, videos, Edmodo, whiteboard dan sebagainya. Jadi itu salah sebenarnya. Jadi tujuan yang sebenarnya ialah to raise awareness, to find answers, to build connection and so on. Ya, so yang tadi itu Prezi itu semua hanya alat saja. Ya, so alat untuk kita gunakan. Ya, bukan the end of the story. Apa yang lebih penting ialah untuk tujuan-tujuan yang suci murni itu kita ada alat, gunakan alat itu. Ya. Okay, so ini adalah 10 digital skills teachers should have. Okay, first, how to find and to evaluate authentic web-based contents. So macam mana kita nak cari apa ni, laman web yang berkualiti, ya. So kita kena beritahu dia bukan anything berkualiti, ya. Sebab terlalu banyak maklumat, kadang-kadang kita akan pening kepala yang mana baik, so perlu diajar yang mana baik, ya. Yang mana yang berkualiti, yang kredibel dan sebagainya. Okay, create virtually engaging contents. So kita berubah ya. Kalau dulu masa saya mula-mula belajar daripada UPM, kita buat laman web. Tapi laman web tu one way saja. Hanya untuk kita sampaikan message. Tapi sekarang ni kita dah sampai Education 3.0 di mana kalau kita buat laman web tu mesti ada feature yang membolehkan kita berinteraksi dengan audience, ya. Jadi itu perlu ada. Okey, dan kalau boleh audience participate sama, macam wiki ya, wiki space ya, masing-masing boleh contribute dalam tu, ya. Okey, set up digital presence for your class, so blog, wiki, website and so on, ya. Okey, so ni sebenarnya yang kita buat ni adalah salah satu cara lah untuk kita tangani ya masalah ya. Alright, so yang ni apa? Curate. Curate and share educational resources. Kalau share faham kan maksud dia? Maksudnya kita berbagi, kita berkongsi. So berkongsi itu mudah saja. Macam saya buat, ada link
hantar, ya. Kita jumpa website yang menarik, yang educational, ambil link dia, lepas tu kita tweet, ya, dan orang pun akan like ataupun favorite. Okey, begitu juga dalam Facebook. So ada kita jumpa status yang bagus-bagus, jangan biarkan begitu saja, kita share, ya. Kita share. Dalam YouTube pun macam tu juga. Apa perlunya kita like, ya. Sebenarnya bila kita like, so dia akan register dalam kita punya account, akan ada senarai video-video yang kita like. Jadi nantinya kalau kita nak rujuk lagi mudah, ya. Tapi cara yang lebih baik ialah kita buat saja channel-channel dalam YouTube tu. Ya, kita ajar berapa subjek, ya. So start kumpul, ya, ini matematik, ini sains, ini sejarah dan sebagainya. So kita masukkan dalam playlist tu, lepas tu playlist tu URL-nya kita share